Tipra Motha bano yakarwi BJP bano phainai chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha bano yakarwi BJP bano phainai chwng bono kholomo. Kholomo, kholomo. Kobor yakarwi BJP bano phainai chwng bono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Kadi chwng bono borok bono Bilu Jamatia no khumaro vote bai kamu jai khlai de. Jai khlai de, jai khlai de. Bilu Jamatia no khumaro vote bai kamu jai khlai de. Jai khlai de, jai khlai de. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. BJP jindabad. Jindabad, jindabad. Bolo, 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 Bharat Mata ki. Jai. BJP. Jindabad. BJP. Jindabad. BJP. Jindabad. Bono khapeng ang loi tai haino haino rok Bharatiya Janata Party ni flag tolo phai. Tai tam sana to. Samung tangma rok bo khabi thaya hwnkhe ba agini jaga jaga samung tangnani chini dol bo tongo ba hwn phai phika ta. Acha. Nwng emni bwswk tal rok tongwi tongwi ha bwngaro? Abo bwle swk saiya. Bwswk butar thangmani logi aphuru? Aphuru chokni bwswk thango. Tini o borok rok kiphil khaijak oro. Khaijak. Norok khorok bwswk ni netritwo tini oro joining panda wngkha? Tini 12 poribar. 12 poribar, 36 voter. Joto leader kotor kotor join khainai. 3000. Joto bongni MLA, joto montri, ADC ni EM, norok naisik simi tongni phaina suru wngkha, phainai. Bo onek EM rok ano sao, ang join khaisinai, join khaisinai. Borok no saka tak join khai bono nongno tei suru wngkha. Hingkai to phano phainai borok, agami dino chwngno sorkar phai tongo, kuno wanana kok kwrwi, 17 tarik norok joto ready tongdi, chwng abir thangnai thangnai.